Eesti edukaima pallimänguala rõõme ja muresid lahkab võrkpall 24 saade Kuldne Game, kus iga punkt loeb. Taustajõuna hoiab mängul hoogus ees Kredit 24. Tere head kuulajad! Reformierakonna toetus on viimaste nädalatele veidi kukkunud ja EKRE oma tõusnud, aga võrkpall püsib eestlaste seas populaarne hoolimata valitsevast riigikorrast, ilmateatest ja rivovesiku soengustiilist. Nii et aeg on Kuldse Game 106. osaga algust teha. Täna, kolmapäeval 2021. aasta 16. juunil, on lisaks Karri Naldole saabunud Maia kõigest olulisest ja ebaolulisest rääkima. Esiteks sarnaselt olümpial võistelnud jalgratturile Janek Tombakule, ehtsa ja hea mainega Põltsama linnast pärit Taavi Nõmmistu. Tere Taavi ja tore sind üle pikka aja meie saates näha. Tervist, rõõm näha. Olid sa kursis sellega, et sa oledki ainus selline tuntud spordimees Põltsamaal? Olen kursis. Aga ratas sa sõitnud ei ole olümpial? Olümpial veel ei ole, muidu olen, jah. Selge. Teiseks on hea meel öelda halloo Eesti paremate noorvõrkpallurite sekka kuuluva Tristan Tähe vanemale vennale Robert Tähele. Tere! Ja, tere ka minu poolt, aga siin kohal ma eelmises saatest veel kiirelt ja et mõni tundisin muret, et kuidas mul kopsudega või hingamisega lood on, et kõik on väga hästi ja ärge muretsega ja selle eelmise saate apsu siis paneks selle helimehe õlule, kes meil seal seda asja organiseeris. Ja see olnud mina, ma lihtsalt ütlen seda ka vahele. Ja kolmandaks on tore taas saates näha meie oma Ukut, kellel on sarnaselt Uku suvistele kõlav hääl ja seda asub ta täna loodetavasti ka meile näitama. Tere, Uku! Rumi. Tere. Algusel palju lõõtu ei olnud, aga saade on õnneks pikk. Me alustame tänast saadet kohe mõne kuulaja küsimusega ja Toomas Vara, kuuldavasti ka võrkpallisõber, küsib, aga küsib ikkagi selle alakohta, mis ta oli ilmselgelt oluliselt rohkem meeldib. Kas Soome... Ma ütlen kohe ära, Inglisma ei tule Euroopa meistriks tamm. Ei tule. Ja Newcastle ei tule ka Inglisma meistriks, ma arvan enam kunagi. Aga kas Soome teeb täna jalgpalli EM-il Venemaale pähe? Selline lihtne küsimus on tulnud meil siis jalgpalliga seoses. Täna kolmapäeval see mäng aset on leidmas. Ma tean, et Taavi ja Robi on ju suured spordisõbrad üldiselt ka, Uku vist ka, et ma arvan, siin tuleb kohe selline asjalik arutelu selle Soome ja Venema mängu üle. Ei tule. On Toomase koha pealt siin jällegi, et mees organiseeris mind ja Teppanit siis Läti ühte reklaami tegema. Ja noh, me võtsime ikkagi korrektselt, tundsime kohustust ja käisime ära selle, tuli välja, et tegemist oli jalgpalli propageerimisreklaamiga, kus me mängisime küll natuke võrkpalli, aga kõik need actionid lõppesid mingi jalgpalli liigutusega ja noh, et see tõttu Toomas veel võlgneb mulle päris palju selle asja eest. Ma mõtlesin, et te käisite seal Pergale šokolaadi reklaamidega. Ei, jalgpalliga reklaamisime läbi võrkpalli. Aga mis te arvate siis, kui küsija küsib, siis me peame vastama, kas Soome võtab teise võidu? 2-1 Soome võidab. Tõesti, jah. Ei võida, venelased. 2-0 venelast. 2-0 venelastele, jah. Ma just ütlen Uku selle suurepärase ennustuse taustal, et Venema ja Soome on siin pärast siis Nõukogude Liidu lagunemist kohtunud ametlikes valikmängudes neljal korral. Iga kord on löönud Venema vähemalt kolm väravat. Soome on saanud ühe kirja ja võtame peatreenerid ka ette. Marku Kanerva on siis kuulunud soomlast algkoos 95. aastal, kui Venemaaga mängiti. Ja siis see mäng kaotati 0-6 ja Venema peatreener Stanislav Tšertšesov oli tol hetkel siis vahetusest väljakule tulnud Venema varumängija, et kõik teed viivad sinna ikkagi, et täna tuleb vähemalt 3-0 Venemale, mulle tundub. Ei, no kolm väravat lüüakse, 2-1. No. Selge. Kaks tükki sa lugesid seda, et kaks Soome oma väravat. No eile ka ju Prantsusma võitis, aga ühtegi väravatele. Kuulge, palju teie vaatate üldse jalgpalli EM-i? Kas see on ikkagi selline sündmus, et EM-MM ole sa kui suur või väike jalgpallisõber tahes, siis neid asju ikka tuleb õhtuti jälgida? Seda jah, paratamatult tuleb nii palju peale, et isegi kui sa ei taha vaadata, siis sa ikka näed nii palju. Et, aga pigem ongi jah, minul küll jalgpalliga nii, et kui on suur turniir, siis jälgin, aga muidu on seda võrkpalli nii palju, et ei jää lihtsalt aega, et jalgpalli süveneda. Uukut parandaksin siin kohal kohe, et Prantsusmaa ikkagi lõi eile ju kaks väravatega lihtsalt valel ajal või vales olukorras. Aga hea, aga ja sakslased lõid ka eile värava. Seda tuleb ka ikkagi tõdeda. No. Küll endale, aga väga ilus oli lihtsalt nurka, nii et võibolla ikkagi turniiri paremate värava lõjates ekka Matsumelt see tabamus lõpuks mahub. Kes on teie lemmikud seal EM-finaalturniiril? Mul on üldiselt hästi raske hoida mingile muule koondisele pöialt või kunagi väiksema mäletan, et olid omad lemmikud seal, aga see oli eelkõige mängija põhine, et ala kunagi meeldis see David Villa seal Hispaania võistkonna, siis hoidsin natuke Hispaaniale poolt, aga üldiselt mingitele võõrastele koondistele ma pöialt ei hoia.
nii et sina vaatsid pigem seda Eesti koondise triumfi seal Balti turniiril, mis üle 80 aasta siis toodi koju. Jah, kus juures jälgisin üle pika aega Eesti, no koondise mängu ma olen üritanud jälgida, aga nüüd ma nägin lausa jähku neid kolme mängu ja väga hea meel oli näha, et eestlased võitsid siin ja kolm jutti, et kuskil toodi välja, et vist viimased pole pikka aega siukest seeriat suudetud teha ja viimane kord vist oli kuskil Kurunuru võti saarte vastu, kui seal järjest mänge võideti, et muidugi Läti, Leedu, Soome on kolm meeskond järjest kotis, et mits maa? Taavi, kes on sinu lemmik Eemil? Minul eelistus ei ole, et selleks peab olema natuke rohkem võibolla jälginud ja süvenenud, et mul tõesti vahet ei ole. Kui peaks valima, võibolla Prantsusmaa on selline sümpaatsem. Uku, sinu lemmikud? Ja mul on olnud algusest peale siis. On Holland ja Saksamaa on olnud, kellele nagu põhjalt toitud. Aga praegu otsest ei olegi, noh. Kodus on surve peal, kuna poiski Prantsusel ütsemis, siis nii-öelda prantsustele tuleb just seal põhjalt toida, et Ja Maru rahul oli ka sellega, et Prantsusmaa meil kodusele Eemile tuleb. Et... Näed, mina olen Belgia poolt hetkel, oleks huvitav, kui nemad esmakordselt võidaksid suurturniiri, aga eks ole teisi häid võistkondi veel. Ja Uku näiteks ei teanudki, et Belgia selle aastal Eemil mängib. Kui see tuli nüüd kust kohast? No vaatsin see nägu, kui sa mu seda ennustust või sellist poolehoidu nägid. Sa oled mingi uus naastja või? Ma olen, jah. Aga läheme edasi ja räägime natukene sellest muust teemast, mida Toomas Vara meie käest küsis. Küsis, kuidas läheb Robert Tähel paranemisprotsess? Ja siin kohal on ju ise vastata, ma arvan, et eeldes, küsimus oli mulle suunatud. Hästi läheb. Täna võib öelda juba, et väga hästi. Hakkab vaikselt ära ununema juba, et see mingi operatsioon toimus. Noh, vahepeal mingi liiga uljaks minnes tuletab ennast ka meelde, et aga seis on siuke, et no jaanipäeval ma arvan, et ma üle lõkke hüppata veel ei saa, aga mingi siukse valsi võiks juba ära tantsida ja võibolla ka siukse rahulikuma ka ära jääni, et see näitab, et jalg on heas seisus. Nii, et Toomasele on seegi küsimus saanud vastuse. Kuna siin tervisest oli juttu, siis Kristjan Eriksen, Taani jalgpallikoondise, ütleme suurim täht ja temaga juhtunu seal EM-i avavoorus Soome vastu on meil kõigil hästi täna meeles, siis kui palju teil pani see olukord mõtlema ja mil moel? Minul, et ta tuletas ikkagi eelda kõige seda meelda, et ole see kui terve inimene tahes, siis elu on teine kord abras ja me peaks nagu iga päev ilmselt olema õnnelikult selle üle, mis meil käes on ja võtma sellest viimast. No mina arvan, et siuks asju juhtub, et paratamatult see käib spordi kaasas ja õnnetus juhtub ka teisiga, et ei tasu kõike üle dramatiseerida, et muidugi see toimus kõik suure jalgpallipeo ajal ja paljud miljonid televaated olid telerit ette naelutatud ning seda momenti nägid seal otse siis nii-öelda, et aga sama hästi ju võid üle sebrakendide ja autole jääda, et mis iganes võib juhtuda, et ei tasu nüüd hulluks ka minna. Jah, täiesti nõus, kui kellelgi midagi siin kohal lisada ei ole, siis ma arvan, et me võtame ette täna see esimese põhiteema ja hakkame kohe telefoniga helistama. Viimase nädala üks huvitavamaid sündmusi Eesti võrkpallis on siis värsk üleminek. Andrus Raadik, meie tuntud nurgaründaja, on liitunud taas Savo Volley võistkonnaga meeskond, kus ta siis kaks aastat tagasi pärast meie enda võrkpalli 24 portaalis treeneri, ütleme, treeningut üles ehitus kritiseerides enne pronksiseeri algust võistkonnast sule sappa sai. Andrus, tere, tore näha ja mida kuulu? Tere, hüve! Sa mida? Selge, me teame tegelikult... Kodu peremees. Ja valvan last. Valvan last ja mõllan lapsega. Toidan last ja magan lapsega. Seda on rõõm kuulda. Selline on. Ole hea, ütle, kuidas see nüüd kõik siis tõeks sai, et sa oled tagasi paari aastase pausi järel Savo Volleys meeskonnas, kus sa tegid suuri tegusid, aga kus sa tõesti siis lahkusid ju ikkagi sellise, ütleme, ebameeldima juhtumi taustal? No eks ta tegelikult juba algri sai antud juba 3-4 nädal tagasi paperile, et lihtsalt paluti, et hoiaks saladuses sõna pidama, et ma olen
kellegi sellest rääkinud, aga kuidas? Eks ta ju loogiline ole, nagu, sa, nagu me seal peale seda viimast mängu rääkisime, et Soome poole ilmselgelt oli plaan vaadata ja Koopasse me tulime kohe peale seda Elinal tööd on siin ja no ütleme nii, et esimese pakkumise, mis ta mulle tegi, selle me lüksin koha tagasi, et, aga siis nad siin paar nädalat ja nädal kaua nad mõtlesid, siis tuli juba vähe parem pakkumine ja siis ma pikalt ei mõelnud. Ma ütlen lihtsalt vahele, et kuna Andrus Eli oli väga hästi kuulda, siis mõnele võis tunduda, et Andrus ütles, et ta tuli pärast hooaja lõppu Koopasse tagasi, aga tegelikult ta tuli Koopiasse tagasi. Täna, Andrus, oled siis, ütleme, kodura... Millest sa räägid? Andrus, täna oled siis, ütleme, kodura jäänud Koopiasse. Kas nii on lood? No hetkel jah, kuna Elina sai ka nüüd siin puujavalles, mis on nüüd on eesti keel, siis valmennuspäälik. No, koha, et hakkab treenerit siis nii-öelda siin juhendama. Päevvalmentaja. Ei, las ta jääb kule. Las ta jääb, jah. Läheme edasi. Ja siis, jah, hetkel oleme jah Koopias, siin laps käib lastajas, siin hetkel elame Koopias täiesti. Selge. Palju sulle nüüd endale sõnumeid tulnud selle viimase nädala jooksul või kõnesid, kuidas soomlased sinu tuttavad sõbrad on vastu võtnud sellele, et sa uuel ajal mängid jälle Soomes? Väga, väga, väga hästi ja positiivselt, et siin oligi see reedel, kui see avalikustati minu tulek, et siis olime istusime nii-öelda klubi presidendi ja siis nüüd kõik need abistajad, kes siin on, et oli selline suurem istumine ja olemine, et seal olid ka ikka väga õnnelikud ja ei ole nagu selles suhtes mingit vimma minu vastu siin küll vähemalt sellel pool siin teatud inimeste poolt ei ole, et siin oli teada, miks mind välja visati paadist ja klubi presidendi kõne ja nüüd treeneri kõne, et need ütlesid kõik, et kõik on kohes ja et aga sulle endal... on ka inimesi, kellele see võibolla ei meeldi, et siin ei saagi kõigile meeldida ja see on täiesti okei, et mul ei ole selle vastu midagi. Aga jah, nii öelda kõiki silde ma vist ära ei põletanud. Ja ega see ju lahkumine siin presidendiga tookord ei olnud, olgen ütlen ausalt, ei olnud ka tegelikult lihtne, kui me seal kaikki siistime kontoris. Aga sulle endal ei ole mingit okas sees või? Ei, minul ei ole mingit okas. Mina see, mis ma kõik, mis juhtus ja ütlesin, see ju noh. Me kõik teame, miks ma seda tegin ja kelle suunas see tegelikult ju enamus läks. Ja enam ei ole Karl Rinaldo peale ka pahane, et te siukse artikli tegemis. Ei, miks ma tema peale, ma ei ole kunagi pahane olnud, et see kõik... Tema küsis ka järgpäev, kui see artikli enne välja läks, et kas tahad muuta, nüüd siin mina tagane sõnades, et annab mõld. Ja tagantjärgi on väga paljud inimesed mind nii-öelda tänanud, et seda siin ütlesin ja et... Aga Raitsa, oled sa kursis, kas see olukord on seal nüüd nagu paremaks läinud selle treeningut ülesehitusega või on see asja seal samamoodi? Jaa, uue treeneriga või noh, uue vanad, kuna see treener, kes praegust on, et oli tegelikult siis minu teine aasta Sampos siin. Et siis tuli peale seda see uus treener, siis minu see viimane aeg. Ja nüüd on tema see, jälle see teine treener tagasi, et jah, et on trenniajad ja kõik asjad on ikka palju paremaks läinud, et kindlasti treening kvaliteet ja teeb vähe sellised nagu loogilisemaid asja, et ei ole ainult 10 mintsa jalgat ja siis kuuid peale kohe, et on natukene sellised muid asju kõik. Seda on kuulda. Tuletame siis meelde ka, Jukka Toovinen oli 2 aastat tagasi siis see treener, kellega lahkeleid tekkisid, aga täna juhendab sama meeskonda endine Soome koondisane 43-aastane Timo Tolvanen, keda sa tõesti ju tead varasemast ka juba. Mis sa tema kohta ise ütled, milline treener ta on ja kuidas ta sinuni jõudis? No kuidas ta minuni jõudis? No minuni jõudis ta palju teine see samm aasta, kui ta tuli treeneriks, et... Varem olen ka teda siin öölokaalides näinud, ja, aga siukene inimesena, siukene pundivend, siuk aktiinevend, nagu ta on libero selline, keda võibolla on selline natukene mehe moodi, et jutustab juba palju ja selline väike jupats. Aga ei, lahe vend ja treenerina kindlasti õpib palju veel ja eks tal on ka ju siin. Kõvasti õppida ja kogemusi korjada ja tal on ka õnneks sellised kogenud mehed kõrval siin Anti Sildala näol ja Lelu ja Pekka Ojandivu siis. Sa juba siin mõned nimed just mainisid, aga palju nüüd sellest 2 aasta tagusest võistkonnast, kust sa lahkusid, on tänaseks Sava võistkonda alles jäänud mängijaid?
vähe tegelikult, kes olid siis. Suht paljud on siin nüüd seal agas ja kes kus laiali igal pool. Et millised on võistkonna eesmärgid uueks hooaeg siin lõppenud hooajal, siis Savo mängis küll finaalis ja võitis ka esimese mängu, aga lõpuks ikkagi võitud 2-1 autas siis järjekordse Soome meistritiitli Sastamala Valepa. No Esko ikka võitis ära lõpuks, jah, ütleme nii. Aga jah, no ma ei tea veel, ei ole nagu ametlikult välja üütud midagi, aga ma ütlesin too õhtu ka, et mina alla kullana on loogiline, et ma ei lähe ja siin ei ole nagu küsimuski. Kindlasti mina peaks võita, aga siin ei ole muud, ei ole vahet ei ole, mis meeskond tuleb, et ei tea ka, mis täis koosseis veel koos siis ei ole. Et kindlasti kulla järgi me lähme varan või noh, kindlasti lähme. Oled sa täna 34-aastase mängijana sama hea nagu 2-3 hooaega tagasi, mil sa siis, ütleme, Soome liigas tõesti väga hästi esinesid. Sul on ju, ütleme, lisaks sellele, et vanust on juurde tulnud, on olnud siin erinevaid muresid tervisega ja ütleme, ma olen aru saanud, et ka lapse kasvatamine on ikkagi võtnud päris palju aega ja energiat sult. Et kuidas sa ennast ise tänasel peal üldse tunned? Ma päris ausalt ütlen, praegu selle hetkel, kui peaks treenima, ma ei kujuta ette, mis moodi ja kuidas. Et tegelikult ega see, jah, siin salatega see lapse kõrval treenimine ja tegemine ei ole ka lihtne, et kuna ma tahan anda platsi peal ja trennis 100% ja kodus lapsega 100% perele 100%, et see ma lihtsalt läheb ja raskemaks, aga saab hakkama, et siin tuleb uus ja huvitav hooaeg, et jälle Soomest tagasi ausatades ootan väga, et on nii palju tuttavaid vastasmeeskonnas ja tahaks uuesti proovi panna, et kuidas suudan, et see esimene hooaeg, mis ma siin mängisin, et aru saada, miks ta nii läks, et kuna ma olin nii võõras mängija, keegi ei teanud, ei tundnud mind, et nüüd kindlasti teatakse rohkem ja motivatsioon on kindlasti väga palju. Ma tuletan siis kuulajatele meelde ka, et Andrus ületas Soomes mängides ühel hooajal siis selle põhiturniiri punkti rekordi, mis varasemalt oli kuulunud teisele eessele Mart Iisaarele. Aga alati on huvitav teada, et kes tegid pakkumisi. Ma kuulen, sul laps juba teeb pakkumisi, millal järgmist söökorda võiks kodus läbi viia, aga millised Eesti ja millised Soome klubid sinu vastu huvi tundsid peale Savo? No huvi oli siin, no Soomes oli Agana, mis kuskilt oli käinud nimi läbi, eks. Mm-hmm. Ja no Eestis oli variant, no Selver, Türgi mingisugune esiliiga tahtis, uuris. Et siin väga palju neid variante ka ei olnud. Kas sa ka tahtis siin koos Kologa? Ei, see oli pigem enne. Või ma ei tea, ma ei agent rääks, et nimi on lihtsalt läbi, et on tahtiki kaitsesuunitlusega mängijat. Vaatame siis seda kollakest siin järgmine hooaeg. kuidas seda kaitses välja vakkad kolla, Seda me ootame huviga, aga ja... Aga Valepa otsib ka diagonaali, ma ei tea, kuidas rengsin need loodes. Minust on Taavi Nõmmistu ka praegu ilma koduklubita veel. Vastab tuele, jah. Nii, et siin... Nõmmistu ka, jah. Sul on, Andrus, nüüd vaja sen lisaks lapsele, trennidele ja mängudele 100% andmisele, on sul vaja ka Eesti mängijatele nüüd 100% anda, et meelitada need kõik hea lepingu peale Soome. Kuidas, Andrus, ma tean, et mängijad ei räägi ju rahasummadest nüüd konkreetselt, aga kas Soome liigas täna teenib sinusugune mängi ikkagi rohkem kui Eesti liigas? Et Eestid lähevad sinna seepärast, et seal on parem tasu või nad lähevad sinna seepärast, et seal on see liiga natukene ühtlasem ja tugevam? No ei usu, et see tasu on nii palju parem. Siin ju ka see eelnoeg ikkagi need lukud, rahakoti lukud natukene kinni, kuna siin rahvas saali ei saanud. Ja neil teatavasti on ikka põhi tulu tuleb või kasu tuleb ikkagi pileti tulu pealt. Et. Aga ma usun, et see aeg tuleb rahvas saali jälle, et siis nagu see laheneb ka ära. Selge. Et rahalises ma arvan küll jah, et siin ju ei ole, et lõppkokkuvõttes... Ma arvan, jääb ikkagi samaks, et siin muud asjad ka veel lisaks. Ja muidu oleneb muidugi, kui hästi sul läheb või veab. Või... Kas sul on siis lepingus, ütleme, punktid pandud Savos, et kui sa tood üle 40 punkti nagu nii mirdõi siin asja rahvuste liigas, et siis kukub jälle mingi summa taskusse? Ei ole see vist. Kunagi vist oli olnud isegi siin Soomes, et mingi punktid peast võid kemmi praha isegi. Ja? Et iga mängus löödi punkti. Et vist oli kunagi, jah, ma olen meile kuulnud. Aga lõpetuseks teema, mis meid kindlasti ka huvitab, Eesti koondis hakkab siis juuli lõpus valmistuma EM-finaalturniiriks. Kas sinuga on nüüd treenerid siin ka vahepeal ühenduses olnud ja usud sa arvad sa, et sa pääsed selles koosseisu, kes EM-iks hakkab valmistuma?
minuga ei ole hetkel mitte keegi ühendus olnud ja mis ma usun või arvan. Ma usun või ma arvan, et mul mind ei ole küll sinna nagu vaja, et meil on ju vähemalt need viimased mängud, et seal ma ei näe küll põhjust, et kui sinna Robi ja Juku ka veel juurde panna, et siis on komplekt isenes koos, et praegust on nad väga ilusti mänginud, et ise asi jah, et siin oleneb ju kõik jälle vigastustest ja asjad, et kui juhul kui vaja on, siis ma ikka jah, tulen ja lähen, aga hetkeseisuga ma ei usu küll, et seal 34 aastas vanamest vaja oleks. Väga aus ja ilus hinnang olukorrale. Andrus, meie täname sind, soovime sulle kõike paremat esialgu siis lapse kasvatamisel ja siis kui aeg on käes juba ka sama meeskonnas treenimisel ja kes teab, kas siit koos siis ikkagi äkki näha võib. Me jätkame kohe pärast seda, kui sinuga on kõne lõpetatud siin meestega arutelu, kas Andrus Aadikule võiks koht olla sügisesel EM-il olemas või mitte, aga siin kohal veel kord aitäh sulle ja jõudu aksu. Edu, Raja. Suure tänud teile, tjao. Morjens. Tjao, morjens. Ja nüüd siis saame seda sama arutelu siin jätkata. No mida teie arvate, kas Andrus Raadikul võiks olla koht Eesti koondises sügisel? Ma võibolla, Taavi, küsin kõigepealt sinu käest, kuna sa oled Andrusega koos mänginud, sa oled siin natukene ka selline, ütleme, kõrvalt seisa tänasel päeval. Koos mänginud sa oled koondises minust. Eelmine suvi. Kas olen? Kas eelmine suvi ei mänginud? Mängisid ikka? Klubi tasandil ei ole mänginud, jah, aga... Ma arvan, Raitsa ütleski ise päris ausalt, et tega keegi vägis ei pea sinna koondisse minema ja koondis peab tundma vajadust, et kas neil on sellist rolli sinna vaja, et Raitsat me teame muidugi mitte ainult mängija omaduste, vaid ka muude isiku omaduste poolest, et sellisest mehest ma arvan kindlasti ära ei ütleks, aga kuna praegu ma arvan nurkade valik on niigi päris keeruline, et siis ma arvan, et pigem koondistreenerid äkki vaatavad neid mehi, keda nad suvi otsa näinud on, et neil ka nende meeste seast valik on päris keeruline. Usutus, et Robert Tähel ja Marti Juhka, meil on koht koondises ikkagi sügisel kindel, olimata sellest, et siin suve esimene pool ei saanud kaasa teha. No ma arvan, et laagrisse kutsutakse. Siis saab vaadata, kas on ka mängumehi? Jah, aga päris ausalt ma arvan, et see valik, lõppvalik tulebki ikkagi väga palju sellest laagri ja treeningute pealt, et... No eks oleneb ka sellest, kui kõva valsi Robi sel jaanipäeval teeb, et... Jah, see on aga kindlasti. Ja teine asi on kindlasti see, et kuldiga finaalturni, millest me siin mõne aja pärast hakkame ka tänases saates rääkima, et kui seal ikkagi keegi meestest teeb kaks head mängu ja Eesti peaks näiteks kuldiga võitma, siis oleks see suur avaldus ka sügisosas. Just, ega praegu mõtlen, ise ka peale vaadas väga raske on kedagi sealt välja jätta, võibolla siis jah, kuna on suur turniir, natuke võibolla kogenenud mehi peaks eelistama. Et noored võivad küll häid mänge teha, aga oleks väga optimistik loota, et terve suvinad väga heas formis on ja kõik mängud väga hästi välja tulevad. Et võibolla siis natuke krediiti anda natuke vanematele meestele, aga ma arvan jah, et selle õige pildi annab ikkagi see suvelõpu koondise laager, kus valik tehakse. Tuleme nüüd natukene selle juurde, mida sina, Taavi, tegid lõppenud hooajal, mängisid Küprosel ja enne kui ma hakkan sinu enda käest küsima, ma küsin, te ikkagi Robiga saate oma vahel päris hästi läbi, et kuidas Robi suhtus sellesse, kui sõbramees läheb Küprosele leiba teenima ja võrkpalli mängima? Eelmise teema peale mõtlesin, sa küsid ikka minult ka mingit kommentaari. Ma ei mõtlesin, et ma jätan selle nagu ära, aga kui sul on, siis me loomulikult kuuleme. Ta teeb, mis ta tahab. Nii. Lihtsalt tahtsin öelda, et ega nii kaua, kui on kuuest mängust kuus võitu, ei osategi kellestki puudust tunda ja et ootame nüüd selle nädalavahetuse ka ära ja kui tõesti seal näidatakse ka imelist minekut ja võidud tulevad, et siis on muidugi mits maha, aga senini jah, need kuus mängu, kõik neli nurgamest, kes seal mängisid, said käe valgeks ilusti ja näitsid ennast teast küllast, et selliste puhkudel jää ei tuntagi siin võibolla Raadikust või kellestki puudust, et aga ootame ära nüüd. Jah, aga nüüd siis tuleme selle järgmise teema juurde. Küpros ja kui sa said teada, et Taavi sinna mängima läheb, millised olid sinu mõtted tundud? Selles suhtes ma ei usu, et ma nüüd mingi super üllatunud olin või mina ei tea, et ma olen nagu alati mõelnud, et kui sul tulebki sobi pakkumine, et seal ei ole oluline, mis liiga või kui sulle sellel aja hetkel sobivad need tingimused, siis tasub minna muidugi. Taavi, kuidas sa siis ise endad seda? Ütleme, Küprose liiga on Eesti võrkpallurite jaoks ju päris tuttav koht läbi aastate, on seal paljud meie mehed mängimas käinud.
ütleme see müüt, ma ei tea, see müüdiks seda üldse nimetada võib, aga on ikkagi see, et sinna minnakse ka seepärast, et seal ongi hea ilm ja saab seda elu nautida rohkem. Kas sinul oli midagi sarnast või lihtsalt see leping, mida tol hetkel pakuti, tundus parem kui teised pakkumised? No kõigepealt jah, esiteks, kui sa ütled, et Küprus liiga on tuttav liiga, siis seal mehi on käinud, aga palju me sellest liigast tegelikult teadsime, et on küll käinud, on tagasi tulnud, aga mis seal toimub, et see on natuke teine teema. Teiseks, nagu Robi ütleski, et me peame vaatama seda klubi valikut, mitte selles mõttes, et mis minu karjääris on hea või halb, vaid mis mul oli sellel hetkel valida. Kuna see korona aeg oli, need pakkumised, neid ei olnud nii palju kui võibolla tavaliselt ja agentide käest ka kuulis, et palju üldse turul neid klubisid otsimas on endale, siis tunduski lihtsalt sel hetkel õige see otsus ära teha ja sinna minna. Kuidas tagantjärele hindad seda aega? Ma olen tuttavatele ka öelnud, kes uurind on, et sinna olekski ilmselt hea minna, kui sa oled 35 ja hakkad lõpetama. Ja, no, sul täitus 30 asja. Jah, olengi lähedal juba. Et kui saaks pere ka kaasa võtta, et ideaalne koht, vaba aega väga palju, ilm ilus. Aga miks seal vaba aega palju on? Kas sellepärast, et seal on tehakse treeni vähe või on seal mängugraafik selline mitte väga tihe? Mõlemat. Kuidas ma siis ütlen, et see on ikkagi pigem ikkagi siuke, ma ei tahaks isegi öelda poolprofessionaalne, vaid ikkagi selline amatör liiga, sest see aasta oli lubatud ainult 2 välismaalast mängul üles anda, võistkonnas võis sul rohkem olla trennis, aga mängul üles anda võist 2 ja üleend olid kohalikud. Kõik kohalikud, kes olid päeval tööl. Et terve liiga peale minu teada ei olnud vist ühtegi mängijat, võibolla seal mingid perioodid 1-2 tükki, kes ainult mängisid, aga kõik käisid tööl. Sa tead seda kenne ise sinna minekut? No minu jutud treeneritega olid natuke teissugused, lubati natuke ikkagi nagu professionaalsemat lähenemist, aga eks ma olin ikkagi valmis, et ma väga üllatunud ei olnud, et lõpuks see asi nagu nii välja kukkuse, mis ma võibolla ise lootsin, et ise saad ju ikka tavaliselt trenni teha, aga mul kadus ka see võimalus ära, et võrkpallurina, noh, et saab ju öelda, et mine välja jooksma või midagi siukest, aga nagu palju sa seal hommikuti siis jooksed, et sa tahaks võrkpallurin ikkagi kangi teha, aga meil ei olnudki jõu saali endal. Lihtsalt ei olnud, et seal... Ühesõnaga, sul oli palgaga puhkus. Põhimõtteliselt... Neid rannapilte seal ma nägin päris palju hooaja vältel, jah? Neid oli, jah, sest vaba aeg oli vaja kuidagi sisustada ja... Vaata, jõusaali ei olnud lihtsalt? Jõusaali ei olnud, jah. Kuidas siis jõusaali treeni tehti? Sellest saaks pikemalt rääkida, ma arvan, eraldi saate, kuidas seal mingid omavahelised suhted võivad... Võtta kõik üprosumehed kokku siia. Võivad ära rikkuda treeningtingimused, aga põhimõtteliselt meil oli oma saal, 5000 pealtvaatajat mahutas, mul ei ole oma karjääris nii korraliku saali olnud. Seal oli 10 tõstepõrand, aga tõstesaal täiesti korralik, aga meie seda kasutada ei tohtinud. Seal käis umbes 3-4 inimest, see oli tõsteliidu oma, aga kuna kuskil mingil tasandil kellegi omavahelised suhted ei olnud nagu kõige paremad, keegi oli kuskil solvunud, siis hooaja ettevalmistuse kuu aega tegime me saali, kus ma ütlen siis, parklas, siseparklas. Jah. Küprose hooaja algus, kui ma sinna läksin, olid kuuma rekordid, seal oli 46 kraadi vahepeal väljas. See, mis seal parklas, siseparklas toimus, oli päris vastik, kui seal kõrval üks äras mees ka suitsu tegi samal ajal. Eks siis umbes selliseid lugusid seal sai päris palju ja tegelikult on väga kahju, et ei olnud publikud see aasta saalis, sest et enamus ekstreemsus ei oleks ilmselt tekinud nendega, et neid lugusid kuulates eelmistelt mängijatelt kohalikelt, see on päris põnev liiga ja kogemuse mõttes ma olen tegelikult väga rahul, et see natuke nagu eesmärk on, et kui ei saa mängida kõrgel tasemel, et siis enda jaoks on mingit sellist õpetlikku asja sealt vaja ja seda sai, aga jah, neid lugusid seal tuli. Ma nüüd jätkan selle jõusali teemaga. Sind tõstesaali ei lubatud, kuigi põrandad olid jõusasti maas ja tingimused perfektsed. Kuidas siis jõudu tegid? Oligi seal parklas kuskil? Tegimegi jah, kuna OE alguses mina olin seal ilmselgelt liiga heas vormis võrreldes kohalikega. Alustasimegi topis pallide ja kõige muu sellisega midagi teha ei olnud, aga kuna seal, no, ütleme selles garaasis, siis seal oli 50 kraadi sees, siis ega... Korraks oli raske ikka, aga mingi hetk meil lubati siis korraks hakata seal jõusaalis käima, aga siis oli tuhin nii suur, et ma suutsin õla ära lõhkuda seal jõusaalis, sest sa teadsid, et sa saad sinna võibolla korra 2 nädalas ja see oli ka enne palli trenni ja siis oli hirmus kiire seal,
siis õnnestus jah, natuke paljuks minna seal kangiga ja siis tekis ka seal selline, ütleme kuu aega kui mängupaus, aga noh, see kuu aega mängupausi tähendab, et sa ilma 3-4 mängust, et ei midagi hullu, et selle juurde ka tagasi tulles, et miks vaba aega palju oli, et seal on väga kindel graafik, iga reede, kell 8 on võrkpallimängud, kõik võistkonnad mängivad samal ajal, seal on eraldi jagatud, üks päev, ütleme, laupäev on jalgpallipäev, mingi päev on korvpallipäev, reede kell 8. Kogu liik on siis jagatud ära spordialade vahel. Just. Et täpselt nii oli ja esmaspäevast neljapäevani õhtuti üks trenn ja oligi kogu lugu, et tänu sellel... aga laupäev või pühapäev? Vaba. Kõik nädalad vaba. See on minu spordi ajalugu, on see tehtud praegu. See oli üllatus, jah. Ja kui ma sinna alguses läksin, siis nagu ma ütlesin, uue treeneri jutt oli muidugi hoopis midagi muud. Et me saame hommikuti trenni teha, et vähemalt 3 meest kindlasti saab sinuga teha ja et ta ise saab ja... Tuli välja, et neid hommikuse trenne ei olnud, et ma käisin seal, äkki veebruari alguses sain lõpuks ühe esimese hommikuse trenni. Ma olin sinna päris mitu kuud juba pinda käinud, et tegelikult on ju saal vaba, et laske siis. Teeme. Aga see oli oma, et jah, et see mentaliteet spordi tegemise osas on seal hoopis teine, et kui ma üritasin kohalike seletada, et meil on 8 tundi nädalas trenni ja reed õhtul on mäng, et palun, et need 2 tundi õhtul, mis te tulete, et pingutage see 2 tundi täiega, et mul tekis seal tegelikult päris äkilisi konflikte seal kaasmängijatega tänu sellele, sest mulle üritati selgeks teha, et nad on ju tööinimesed ja nad on väsinud, siis ma tegin selgeks, et sellepärast me 8 tundi nädalas treenimegi, et teie tööl käite, et muidu oleks need koormused oluliselt suuremad, et meil on Eestis, ma arvan, häid näiteid igas võistkonnas, kus hommikul enne tööpäeva käiaks jõusaalis, õhtul on pallitreeni iga nädala vahetusel, et sa mängudel ja Lätis, et need treeningtunnid on hoopis teissuused. Aga kuna see mentaliteet seal selline on ja kui sina sinna lähed välismaalsena, siis sul on raske 13-14 inimese mõtteviisi võistkonnas muuta, et siis oled sina see, kes peab seal harjuma ja mingi hetmesest aru sain ja üritasin siis natuke tagasi tõmmata, aga jah, tegelikult lõpuni välja ikkagi natuke... Ma ei suutnud selles mõttes ära seedida seda, et meil treeningtunde nii vähe on ja siis ka natukene üle aisa lastakse. Kas võrkpalli mõistes sa ikkagi jäid enam-vähem samale tasemele, suutsid äkki mingit vigastud hoopis välja ravida selle rahulikuma hooajaga, kui sa ütlesid, et siin väike õlamure sul tekis või mingis mõttes andis see sul ikkagi juurde ka võrkpallile midagi? Eks ta ikka selles mõttes paksu nahka kasvatab päris korralikult, et nagu ma ütlesin, seal oled sina üksinda, et tood 30 punkti vaadatakse, et noh, nii peabki, et see ei ole midagi erilist, tood 15 öeldakse, et jobu oled, et mis mõttes, noh, et see on see välismaalase elu eriti sellistes liigades ja kindlasti annab juurde jah, aga et ma olin täiesti kindel, et natuke treeningtunde juurde ja see vorm tuleks, et selles mõttes ma üldse ei muretse, et midagi juhtub ja füüsiline pool samamoodi, et kõik on lihtsalt treeningtundide taga. Palju seal neid võistkond oli ja mis need pikemad otsad seal olid? Kõige pikem ots oli 1,5 tundi sõitu. 3 võistkonda vist, 3, jah, oli samas linnas, et oli väga lihtne. Ja jah, 9 võistkonda kokku. Ma ütlen siis selle klubi nime ära ka, Nea Salamina Famagusta. Jah, Famagusta kõlab hästi. Mul mingitest ladinakeelsetest lauludest, kas see tähendas ka midagi ilusat? Ladinakeelsetest lauludest? No mitte ladina, vaid Ladina-Ameerika mingitest. Yeah. Seal on oma jagu ajalugu tegelikult. Mis raadiat sa kuulad? Taga, kes võibolla Küprose seda ajalugu rohkem ja poliitolukorda natuke rohkem kursis on, siis võibolla teab, et see on tegelikult okupeeritud linna võistkond, kes ütleks äkki 1970. Aastast äkki on juba oma linnast välja aetud ja see klubi eksisteerib siis teises linnas, tänu sellele saavad nad riigipoolseid toetuseid, nii et tegelikult ei ole see asi seal üldse nii keeruline selle klubi üleval pidamine. Et kui endal tekiski vahepeal küsimus, et aga miks te teete seda asja siin, et kelle jaoks, et oma noori nagu peale kuskilt tulemas ei ole ja need vanad töömehed ka nagu väga motiveeritud ei ole, aga siis mingid saidki aru, et mingid riigirahad on kuskil mängus. Aga jah, et see poliitolukord ja see siia maani kummitab neid, et enamus ei ole üldse sellest ajast pärit, kui see okupatsioon toimus ja noh, muidugi loomulikult see olukord on seal siia maani veel keeruline ja sinna linna nad tagasi ei ole saanud, siis nende jaoks see ajalugu on hästi tähtis ja president käis, kes on isegi oli meil selle linna vist linnapea,
käis ikkagi tihti peale meil jälle meelde tuletamas ja pika loengut pidamas, kui oluline see ajalugu ikkagi on ja meie klubi ajalugu. Ja väga kõrgele ta lõpuks ei purjetanud ka liigas, aga see oli vist siis eelduste kohane. Ei purjetanud ja ei olnud ka üllatus, et kui ma algus sinna läksin, aga mina läksin nagu nii-öelda tühjalt lehed, mul ei olnud õrna aimugid, mis tasemel seal klubid olla võivad, aga sai päris kiirelt selgeks jah, et kui teised mehed seal liiga esimene mäng mängisime seal eeldatavalt nõrgem, aga 3-2 olid väga üllatunud, seal toolid lendasid, seal kapten kohe esimene mäng liigas ütles, et tema enam ei tule. Seal jah, mindi tülli, seal mingi, jah, igates teiste jaoks oli suur üllatus, siis mina vaatasin, et tegelikult oli väga aus selles mõttes mäng, et miks selline paanika, et täiesti osib ka meie tasemele vastav mäng, aga seal jah, need ajalugu ja nimed paperil ja klubide taust, see nende jaoks oli olulisem kui see, mis mänged seal hetkel on. Marti Juhkame on saatud meile mitmed küsimusi ja me võtame siit ühe sinu selle teema jooksul sisse, sest Marti palus meil nimetada Eesti võrkpallureid, kes tänaseks ei ole veel välismaal lepingut saanud. Taavi, sina ei oled üks mängija, kes ei ole veel koduklubi leidnud, kui on sul mingisugud variantid laual, mis sa just oled hetkel? Hetkel on tegelikult päris vaikne seis. Ma ütlesin ära juba mõnda aega tagasi ühe Soome pakkumise. Kõrgliigast? Jah. Yeah. Ma arvan, et ma võin seda öelda, kas oli Oulu etta. Ütleme, see on siis pigem tagumise otsa klubi Soome kõrgliigas või? Ta oli äkki seitsmes või midagi sellist. Yeah, ja, et yeah. Üldiselt on nad seal eespool olnud ja see oli neil ka nüüd plaan, aga kokkuvõttes hästi ei sobinud, et ei olnud see pakkumine väga ahvatlev ja muud asjad sinna juurde, aga väga konkreetseks teiste klubidega ei ole läinud ja ausalt öeldes, ega ma hetkel ei pabista ka, et ma olen hetkel olukorras, kus ma olen enda jaoks selgeks teinud, et kui tuleb väga hea ja sobiv pakkumine, olen ma nõus mängima, aga kui ei tule, siis ma olen tegelikult valmis ka lõpetama, et seoses pereolukorraga see viimane aasta eriti oli veel keeruline, kus ka pereis on külas käia Küprosel. Ühe korra nad sinna said reisida. Ja et selles mõttes ma olen jah, kõikideks võimalusteks praegu valmis. Aga ütleme, pigem sa siis isegi tahaksid kõike mängida Eestis, kui sul mõni klubi siin normaalse pakkumise teeks? Jah, pigem isegi olen ma Eesti variandi praegu endale selgeks teinud, jah. Uku, kes sul on seal diagonaalja Taldekis? No, Kaur Erik Kais on praegu. Sinna ei mahu. Ranna võrkpallur. No, aga need on nokkeid mehed. Aga ei ole või? Pole üteld. Kas teist diagonaalründajat te ei otsite? Uku, mina olen siin, noh, ma olen Andruse karjäärigi mõjutanud. Me räägime iga päev sellest sinuga, me räägime iga päev. Jaa, aga täna on järjekordne päev ja täna me ei ole sellest veel rääkinud. Jah. Taavi ei ole tulemas uueks oleks Taldeki võistkonda. Hetkel me ei ole suhelnud sellel teemal, jah. Aga praegu on võimalus. No, me peame peatreeneriks küsima tema nägemust. Peatreener ei ole meil saates tahanud veel tulla, aga... No võt, see teema lõpeb. Selge. Nii et esialgu veel mitte. Aga mina küll soovitan Eesti klubidele ikkagi ühendust võtta Taaviga. Numbri saab lihtsalt ja nõusoleku, kui vähegi normaalne, siis mõistlik pakkumine siis ka. Ja ma olen selles mõttes väikse vihje annud mõnele Eesti klubile ka, noh, selles mõttes mõnel, palju meil Eestis klubisid on. Aga teiseks diagonaaliks oleksid nõus minema Eestis? Ja kui ma ütlesin, ma olen kõikideks variantideks valmis kõike läbi mõtlema, et see aasta võibolla jah, et oleks selline pereolukord kontrolli all ja see on võibolla prioriteet. Mul on Ukuleks vahele küsimus siin, mis mul tekis, kui ma vaatasin, et te saite Kaur Erik Kaisi ja Rasmus Meiuse, kes koos mängivad rannavõrkpalli omale võistkonda uueks oleks. No Rasmus oli eelmine aeg ka juba, aga Kais tuli siis Pärnu võrkpallist. Kas Taldekil ei ole olnud mõtet teha rannavõrkpalli tuua omale meestest ja ka näiteks siis no, meil on juba ju tiisar ja nõlvake. Seda küll, aga ma mõtlen seda, et teie kohe sellise giide all või teie sellise valvsa pilgu all ja toetus all, kas sellist asja ma ütlen veel kord, et meil nõlvak tiisar on ikkagi olemas, jah. Ei, nad olid kunagi, hetkel ma ei oska nagu öelda, aga nad kunagi olid jah, selles suhtes, olid nagu meie spordiklubi nimel ja said ka mingisugust toetust, et Aga et seda aastaringselt, kui meil nüüd on ikkagi hallid ka Tallinnas olemas sisehallid, ei ole sellist mõtet olnud, et pannagi üks hoopis paar kokku, kes esindaks ütleme ülikooli siis aastaringselt seda siia rannavõrkpallurit täna? Me hetkel ei ole küll sellist mõtet olnud, et aastaringselt, kus nad seda ülikooli esindavad.
No jah, seda küll jah, aga selge, siis lähme edasi järgmise küsimusega. No küsimus oligi ju, et millised Eesti võrkpallurid veel ei ole lepingut saanud välismaal, kes on tahtnud. Just, Andri Aganits, Henri Treial, Silver Maar, René Teppan, Hindrek Pulk, Mart Naaber, Kevin Saar on minul need nimed siin kirjas. No siin Treial minu teada ei taha välismaale. No jah, aga ütleme, ta on jah, Eesti koondisest koduklubita, et jah. Seal võib tulla... Ah, ei olnud välismaa... Põhimõtteliselt küsimus oli, aga ma vist võitsin siin jätta kõik, kellel veel klubi ei ole uueks hooajaks. Renet. Renet on, ma saan aru, ikkagi Tallinna Selveris jätkamas suure tõenäosusega. Ma tahaks loota, et need asjad seal ikkagi muutuvad veel. Jah, see lootus on tõesti, ma usun... Ja õnneks aega on veel sellega, et... Jah, mingis mõttes aega on, aga mingis mõttes hakkab nüüd juba pitsitama ka, et keegi siin suve, süda suvel välismaal on ka, turul on vaikus, et... Siin Andri ja Teppeniga ka põgusalt suheldes, et ega nad lähevad ka seal võibolla natukese hilisema perioodi peale välja, et mõlemad mehed veel väga ei pabista uue hooaja klubi suhtes, kuid jah, see aeg ikkagi juba on seal maal, et kui tänaseks ei ole, siis tuleb oodata seda sügist võibolla. Tegelikult ka Kert Toobalil ei ole minust päris veel ametlik see Tartu Bigbanki minek, aga Tartus me saame väga loodavad, et ta ikkagi seal jätkab ja ma arvan, et see ei oleks paha variant. Ma sain aru, et seal oli juba eelmine aasta käes ja leping oli rohkem ausõna peale, kui seal kuskil kirjanikult talle kirjutatud. Nii. Aga järgmised mehed siis, ütleme Aganitsa ja Teppani kohta, Robi siin asja ütles, Treial otsib kodumaalt pigem klubi, Silver Maar on meil see huvitav nimi, kui ta väga tahaks näha, mis ja kus ja mil moel ta mängimist jätkab, sest Silveril on ikkagi väga suur soov minna välismaale mängima uueks hooaks. Aga nii nagu me teame, liberatel see väga kerge ülesanne ei ole. Kindlasti ei ole hea, et ta peab väga mingi effektselt kuskil silma jääma ja et kui ta ühe korra ütleme nime ära teeb, et siis sinna ringi tiksume ja ta on oluliselt lihtsam, aga just esimene sammu tegemine on vähe keeruline. Et kui võtame Soome koondise Lauri Kerminini, kes on Venemaal nüüd juba pikki aastat mänginud ja väga-väga auses seal, et temal on päris lihtsad need üleminekud olnud. Järgmine mees, kes mul siin kirjas on Hindrek Pulk, aga temast vist ka saates oleme juba rääkinud, et tema tulevik on üldse täna veel lahtine, kas ta karjääri jätkab, see ei ole kindel. Mart Naaber siis on ka veel lahtine tulevik, võibolla võtab Tartud ära, aga see kõik selgub siis tulevikus. Loodavad siis, ma saan aru asja osalt, et ikkagi ühtäkki õnnestub välismaal veel Naaberil järgmine hooaeg jätkata ja Kevin Saarest mida midagi. Võibolla on tagasi Küprosel juba. Tegelikult mitte, ma tean, on Saaremaal hetkel. Nii et ilmselt Küproses... Ma arvan, et ka paljude meestega võib olla selline seis, et lihtsalt meie nii pole see info jõudnud, et võib olla te... Aha. Et mingid protsessid ilmselt juba kuskil käivad, aga et võib olla me kõike päris ei tea, aga loomulikult, kui me räägime näiteks, ütleme siis Robert Tähe klubi leidmisest, siis ütleme, et üks on mees, kes ilmselt oma video ei pea kuhugi saatma, et keegi hakkab üle vaatama, aga need nimed, mis sa enamus ette lugesid, on sellised, keda kuskil vaadatakse läbi, kui me räägime Liberos Silver Maarist, kes tahab välismaale saada. Et see valik, mis treeneritele klubidele ette antakse, on ilmselt päris suur, ma arvan, kuku mängijad vaadanud, mis see info peale tuleb. Ma tean ise, kui ma Sveitsis mängisin treeneri, ütles, et tal otsis diagonaali, tal saadeti 100 nime. Yeah. Ja et kuidas sina siis saad lõpuks nagu välja jääd, okei, et see esimene sõel seal on ilmselt suur, kus sa saad need mehed, kes palja elu mängivad kruusa peal seal. Need videod on ka sellised, et... Kas tõesti saadetakse videod, kus mängijad on kruusa peal mängivad sõrg palja, siis loetakse saada... Ja mina olen kuulnud küll, jah. Ma mõtlesin, saad üks video ise teinud. Need on need riigid, kus tehakse riigi peal üks video kokku ja siis saadetakse. lõpuks mees on hoopis teine. Oota, kukku, sul tulevadki sisse e-maili peale, kust riikides need saviliiva peal või liiva peal mängivad? Ei, no mul päris sellised kruusa ja savi peal ei ole olnud, aga tuleb ja, igast masti videosid, igast riikidest, igast agentuuridest ja, oota, aga ja kui... mängijatelt otse ja... Aga kui Kaur-Erik Kais tuli sooviga tulla ülikooli õppima ja võistkonda, kas siis tema saates sulle oma saalivideod või rannavideod? Ei saatudki ühtegi videot, nagu lihtsalt nii lolli küsimus. Sedasi võtsite mehe nagu... Ja kotis. Pimesi võtsime, kuule Kais on perekonna nimi üli jaama. Selge. Aga nendes lepingudes kiirelt veel, et sellega on see ka, et ei ole ja kui üks hetk mingi väike siuke kuuldus juba hakkab tekkema, siis need lõpp käib nagu hästi kiiresti, et üks hetk ei ole ja seal võib olla hommikul ei ole, õhtul on juba sul uueks hooajaks plaan selge.
aga Taavi, kui me soovitaks Eesti võrkpallurile, kes teeb seda töö kõrvalt, ütleme esiliiga mängijad näiteks. Et nüüd me näeme, täna me saime teada, et on ka neile võimalus välismaale minna. Nad saavad teha esmaspäevast reedeni, hommikul 9-5 näiteks oma Eestis Karl, asuvas firmas ma ootab. Ma arvan, et sa saad ise ka sinna minna rahvaliiga. Ei, mina ennast. Mul ei ole neid asfaldi peal tehtud videoid. Aga et põhimõtteliselt 9-5 saab see Eesti inimesel Küprosel. Internet on olemas, teha töö ära. Reede õhtul on siis see üks mäng ja siis nädalavahetus vaba. No ütleme nii, et päris nii ei saa, selleks välismaalased võetakse sinna ikkagi selleks, et nad oleksid professionaalid ja nad mängiksid, et küll on sinna jäänud väga palju mängijaid, aastaks mängima läinud ja toon hea näite enda meeskonnakaaslase sellest aastast Walter Srama, lätlane, kes on seal vist ju 7 aastat elanud, et ei plaani ära ka tulla. Meeldib. Ja muidugi meeldib, et tema sobib sinna ja et sellised mehi on küll palju jäänud, kes on sinna jäänud ja võibolla ka teevad juba tööd nagu temagi tegi. Ja siis mängivad võistkondades, aga üldiselt jah, kui sul on välismaalaste piirang nii väike, siis võetakse ikkagi ainult professionaalsed mehed. Selge, me saime sellele Marti küsimusele vastuse, teeme väikese pausi ja oleme tagasi juba järgnevate küsimustega. Ja nagu öeldud, siis jätkame nende küsimustega, mis meile selleks saateks on saabunud ja Marti Juhkamilt siis selline arupärimine. Mida arvata rahvuste liiga tulemustest, arvestades seda, et Euroopa koondised domineerivad maailma võrkpalli, plus ta on siia panud Brasiilia ja USA. Kas võib öelda, et EM-i võitmine on täna raskem kui mis tahes teise turniiri kaasarutud olümpia ja MM-i võitmine? Päris hea küsimus. Ma selles mõttes ütleks jah, et need tulemused on küllaltki loogilised. Seal on näha, et need koondised, kellel on seal sügavam pink nii öelda domineerivad, kuna see turniir on selliselt üles ehitatud, sa pead kuu aega mängima seal. Et Holland, kes sinna sai ütleme, viimasel hetkel ja ei ole isegi kaasa võtnud vist nii palju mehi kui isegi lubatud, sest ma ei tea, kas neil saavadki suure koondise kokku, et selgelt ongi jäänud seal natuke nõrgemaks. Juku küsimus, et kas EM-i võitmine on keerulisem kui olümpia, päris selles mõttes ütleks, et ei ole, sest et olümpia on juba iseenesest midagi nii erilist ja sinna pääsemine on juba nii raske, et siis sa pead samamoodi võitma neid Euroopa tiime ja pärast ka veel neid teisi tugevaid. Hetkel siis Brasiilia juhtimas seda rahvuste liigat 9 võitu, 1 kaotus, Poola teine 8 võitu, 2 kaotust ja 16 võistkonda seal siis osaleb ja tõesti Holland, kes ostis omale loobumise tõttu turniiri teemale jäänud Hiina asemel koha sinna liigasse on hetkel eelviimane 15. 2 võitu, 8 kaotust ja Austraalia, kus meile siis mitmed tuttavad mängijad mängivad, on ühe võidu 9 kaotusega suisa viimane. Robi, kuidas sulle tundub? No jah, nii palju kui ma kursis olen, et kolmas, neljas, viies, et seal mängivad omavahel kõik läbi, eks, siis tekivad poolfinaal paarid, et tundub, et see kolmas, neljas on lahti, et Prantsusmaa, Sloveenia, Serbia peaksid selle ära jagama omavahel tõenäoliselt, nad seda teevad. Vaatasin ka, et no natuke üllatava minu jaoks, et USA ja Venemaa, et ei ole sinna kõige kõrgemasse mängu, okei, täna, siis seal on veel viis mängu vist jäänud, on ju. Ja. Et täna on veel raske seda öelda, aga et Sloveenia on teinud väga head tööd ja tundub, et nende vaatasin eelseisevad mänge ka veel, et neil on päris hea kava seal ees, et tõenäoliselt nad murravad selles kadalipust läbi ja vaatasin, et Prantsusmaa need variandid võiksid olla võibolla kõige hõredamad, et neil on veel ees mängud minu arust Poola ja äkki ka Brasiiliaga. Ma ütlen siin vahepeal ära, et kui Brasiilia Poola me kaks esimest, siis Prantsusmaa hetkel kolmas, Sloveenia neljas, Serbia viies, Venema kuues, Jaapan seitsmes, Iraan kaheksas ja Toomas Sammelu või Venema, ega tal vist kerge ei ole, et kell 6 võitu 4 kaotust. Et kui mõne teise riigi puhul võibolla andestatakse, et okei, see on see rahvuste liiga tähtis on olümpia, siis ma arvan, et temal vist küll Venema koondi see peatreenina on kogu aeg see surve peal, et ta peab kõike võitma, kõik kus ja mis koosseisuga ta mängib. No seal on koondised teisi, kes alla võidu ei läinud sinna, et samamoodi poolakad. Brasiilased. Sloveenid ilmselt mängivad võibolla natuke pinge vabamalt, et neil seda võidukohustust otseselt ei ole. Aga jah, need koondised on kindlasti seal veel. Selge. Kas meil on midagi lisada siin?
Ja see küsimus, et kas EM-i on nüüd raskem võita, et ma arvan ka sama, et pigem ei ole, et see tipp on ikkagi natuke tihedam MM-il Brasiilia USA näol juba ja olümpial siis, et aga võib-olla sinna jõudes on see üllatust mingit teha on natukene lihtsam võib-olla jah, kui siin EM-il, et jopab mingi hea alagrupp, head vastased kuskil, et siis jõuad võib-olla MM-il kõrgemale kui siin EM-il. Ja üks tulemus siis ka uus rekord õigemini Rahvuste liigast, nii Mirab Tella siis meile tuntud siis Hollandi diagonaalründaja aitas Hollandi koondise 0-2 kaotusse just 3-2 võiduni Prantsusmööle ja Nimirilt 42 punkti, see on kogus võistlussarja uus rekord, 65% rünnak, 4 jässa, 2 blokki, et Nimirran on jätkuvalt hea soos. Ja kokkuvõttes ma veel ütleks selle juhkama küsimuse peale seda, et minul on alati selline arvamusmentaliteet olnud, et kui mis käib just võibolla rohkem klubi võrkpalli kohta, aga natuke ikka koondiste kohta. Kui sa oled Euroopa tippklubis, siis sa oled ka maailma tippklubis, et need asjad ikkagi käivad koos. Nõus. Martil Kärmini küsimus, kas kohaliku liiga arendamise ja turundamisega tegeletakse Eestis piisavalt või see ongi piisav ja rohkemat pole vaja? Mida teha rohkem? Uku võibolla sulle, kes sa oled ühe klubi, ütleme, juhtimisega seotud küsimus, mida sina näed, kuidas, no Marti peab siin ilmselt silmas seda meesteliigat, ehk Kredit 24 meesteliigat, et mida seal saaks paremini teha ja kuidas see seis üleüldiselt on? No kindlasti ei tegeleta nii piisavalt, kui, nagu võiks tegeleda, aga ma olen nüüd aru saanud, et siin on leitud teatud inimese tappi ja hakatakse selle nii-öelda just selle turundamise ja sotsmeediad ja nii-öelda väljapaistus ja nägevusega tegelema nüüd sellest hooajast, et loodame, et läheb see asi paremaks. Tänapäevast ilma sotsiaalmeediat enam ei ole võimalik kuskil pildis olla. See on peamine koht, kus peab olema pildis. Ja kindlasti, et tundub, et tänapäeval on isegi see natuke olulisem kui see, mis tulemusi see teed. Et, aga jah, see mingi inimene ekstra on palgatud paljude tippklubide enamus, ilmselt kõigi tegelikult juurde, kes tegelebki puhtalt ainult sotsiaalmeedia kajastamisega. Kuidas maailmas on, Robi, kas mis see kõige tähtsam platform on? Instagram, Facebook, Twitter, oleme riigist või? Ma arvan, et nad panevad sinna ikka igale poole, igale platformile nii palju kui saavad. Et... No kui sa vaatad praegu Jalka EM-i, siis on ju peasponsor TikTok. No? Ja no... Seda enam jää, TikTok on ka juba seal pildis kindlasti. Et aga kui ma toon veel näite, et ma ei ole veel Belhatov, Skra, särkisega selga tõmmanud, aga kogu aeg tuleb mul sealt sellelt samalt sotsiaalmeedia inimeselt siis kogu aeg seda, et kui sa järgmine kord trenni teed, saada meile mingid pilte, tee oma mingi playlist Spotify, saada meile, tee mingid seda videot, et kogu aeg mingi action käib ja see meil käib juba praegu kava. On see tüütu ka või sa saad aru, et see on üks sinu töö osa ja et klubi aidata rohkem pildis püüda, siis sellega tuleb tegeleda ja selle vastu otsus midagi ole? No täpselt, et see on tänapäev, jah, et ma ise võib-olla kõige aktiivsem mees ei ole sotsiaalmeedias. Rene on nüüd selgelt läinud sellest mööda selles osas. Jah, et Rene on tulnud kõvasti kannule ja võib-olla isegi sammuks seest ära läinud, jah, et jah. Selles suhtes see tuleb aru saada, et see käib tänapäeva maailmaga või noh, spordiga käsiga, et see sotsiaalmeedia kajastus on üli oluline. Mida veel võiks või saaks teha teistmoodi paremini, on siin kellegi mõtteid Eesti või siis ütleme selle Balti liiga osas laiemalt? Ja võibolla võikski juba see Kredit 24 endale mingi inimese palgata, ma ei tea, kes seda on tehtud, et kes puhtalt tegelebki ka sotsiaalmeediaga ja mingi noor inimene mingi lisatasu sealt teenida ja neil, kes on seal harjunud neid asju postitama ja nii edasi, et see ei võta kindlasti tükki külest, et üks mees, kes võibolla Eestis järgmine aasta alustab mängimist, on Henry Trejalju, kes on väga kuulus TikToker, et sinna poole tasub ka pöörduda, sina ei olegi näinud või? Mul ei ole TikToki. Sa oled paljust ilma ajand. Kutsun siis inimesi üles Henry Trejali TikToki vaatame, et seal leiab nii mõndagi, jah. Aga üks asja, mis ütleks veel, et tegelikult, ütleme siis see viimane lõppunud hooaeg näha, et klubid natuke aktiivsemaks läksid selle asjaga, et tegelikult me selle vilju ju ei näinud saali publiku arus, et ootame ära, et mis siis nüüd saama hakkab, et kas me näeme tõesti, ütleme siis Tallinna ja Selveri näitel, et kas ütleme mängijate flyerite jagamine ja kõik see, mis tegelikult tegema hakati, et kas see ka vilja kannab, et Tallinn on, ma arvan, hea näide, kui siin ei ole väga lihtne inimesi saali saada, et
aga üllatus on minu jaoks tegelikult see, et Eestis jälle kuidagi väikse viitega need asjad nagu jõuavad klubide juurde, et need sotsiaalmeedia asjad on juba aastaid tegelikult toiminud ja teistes klubides täiesti tavapärane osa, et ütleme, kui 10 aastat tagasi tundus kuidagi need võrkpalli metoodilised pool ja see jõudis natuke jälle paar aastat hiljem meile Eestisse, mida me hakkasime natuke hiljem kasutama, et siis nüüd ma arvan, et me selles asjas osas oleme, on see maha jäämine nagu väiksem, aga kõik see muu pool, et ma saan aru, et klubidel lihtne ei ole, iga aasta käib pigem selline võitlus, et aasta korraga ja vaatame, mis saab, et siis ongi võibolla raske sellist pikka protsessi üles ehitada, et mingi inimene nagu pikemaid plaane saaks teha. No võrkpallis ei liigu ka sellist raha nagu jalgpallis, et jalgpallis ju see Euroopa alaliit maksis nii-öelda siis selle projekti kinni, et see kogukonna juht ja kõik jutud, et võrgus kahjuks nii-öelda tuleb klubil ise leida need finansid, et keegi nii-öelda vabatahtlik leida. Aga vabatahtlik ei ole siis või? No ei ole tänapäeval nagu ei kõik ole, tahavad kõik tahavad saada, nagu saada midagi ennem kui midagi tehakse, et kunagi oli see, et sa tegid oma asja ära ja siis vaatasid, kas sa saad sellest midagi või ei saa, aga sellist asja kui nagu otsest ongi nagu vabatahtlik, see enam nagu see ei tähenda, et ta tuleb tasuta. Et. No mina oskan öelda siin juurde, olles ise ka ütleme kokku puutunud ju sotsiaalmeedia tegemisega, et kui see kõrvalt võib tunduda, et mis siis ära ole teed ühe video kõrval või tegelikult see on ikkagi, ongi täiskohaga töö. Et kui meil ka siin korraldame Kloogarannas turniire, rannavõrkpalli turniire, siis on igal turniiril eraldi inimene, kes teebki need 10-15 postitust sellest sinna sotsiaalmeediasse, sest sa pead need videod, ütleme, saama head hetked peale esiteks, teiseks sa pead ju kõiki neid inimesi ja toetajaid seal tägima ja ütleme, leidma sellised lahedad lahendused, et seda oleks kui huvitav teisel inimesel jälgida sealt Instagramist või kõik kust platformid siis parasjagu, et see ei ole nii, et suvaline inimene suvalisel hetkel võib paar videot teha ja ongi tehtud, et seda peab väga korralikult tegema, et see jätaks ka hea mulle, et loodetavasti Eesti klubides see asi liigub edasi. Ja ongi, et kui klubides võetakse ka võibolla mingi noor siuke natukene rohkem seal sotsiaalmeedias postitaja tüüpe ja öeldaksegi, et kuule nüüd sul lisatöö käe ja võibolla maksategi seal noorele stipendiumile natukene juurde ja lasta siis postitab ka terve hooaeg mingid videos, et ongi siuke lisatöö käe. Ma olen kuulnud, et tegelikult Kredit 24 liigal on tehtud TikToki nii-öelda konto, ehk siis tulevikus silma peal hakata hoidma ikki. See vist on võrkpalli 24 nime all ikkagi. Või võrkpalli 24? Okay. Jaa, mul on mingi abilised ka aitsed seda teha, aga ma ütlen ausalt, ma ise ei ole TikTokis suur tegija, aga mingid päris paljud, ma ei tea, 10 000 jälgida, et kuskilt Indoneesiast või ma ei tea, mis liigist tundud. Ma olin ka kuulnud, et päris sõlda lõi lakke igasuguse. Jaa, et mul tundub, ma peaks oma tegevuse vist lükkama edasi sinna TikTok, et jäägu see portaal ja saade ja Instagram ja Facebook seal võrreldes sellega. Sa pead Henri käest siis võtma koolitust. Jaa, me teeme Henri. Tuleb välja nii, ma ei tea. Henri teeme koos mingi lehekülje või kuidas seal lehekülge videoid hakkad koos tegema. Ma ei täpselt tea. Midagi hakkame tegema. Seda peab ikka jälgima, et see tuleb trendidega kaasas käima, palju kui ma olen aru saanud jäänud, aga misegi seal väga sees ei ole, et ma ühte kasutajad siin jälgin. Ja see on Henri. Ma ütlen, et Robi küsisin ka selle kohta, et kas Kredit 24-al võiks olla rohkem sellist huvi ja ma tean, miks selle hooaja tegelikult teine pool läkski see nööda liigal tekis sotsiaalmeedia kajastuse tõus oligi puhtult seepärast, et Annika Parm, kellega mina ka igapäevaselt täna oma portaalile koostööd teeme, kes on väga kaasa aitav ja toetav inimene, kes ise on ka nagu võrkpalli uskudanud sellele viimasel aastale läinud, et sealt on tulnud ka väga palju abi nii liigale kui ka portaalile just selles osas, et oleks seda võimekust ja seda suunist, kuidas ja mida teha, et olla rohkem võrkpalli liigal pildis. Nii et loodame, et jah, uus hooaeg toob selles osas natukene, mitte natukene, vaid päris suure arengu juurde ka liigale ja et ka võistkonnad leiavad seal need vahendid, et seda sotsiaalmeediat huvitavalt ja hästi teha. Martin, aga järgmine küsimus, mida arvate rohu võrkpallist 4-4 ja siin ei ole siis rohu juure võrkpalli mõeldud, vaid see on otses mõttes rohu võrkpalli. Eestis see nüüd väljakud ikkagi leiab, kus rohu peal noored mängivad, aga Martin küsimus on siis, et kas Eestis võiks olla turniir, kus kõik parimad võtavad osa sellel rohu turniiril ja see võiks olla huvitav vaatamäng tema hinnangul, et 4-4 liiva peal ju on tehtud ja tuleb ka sel aastal mingisugune selline Eesti klubid oma, aga ütleme, see kokku võttes väga tõsine nagu võrkpall mulle välja näinud. Robi, sina mängisid ka sellel suvel vist kaasa, kuidas sulle see liiva peal 4-4 vastu tundus?
Ja, neli mees sinna 8x8 ruutu ära mahutada ei, ei ole kõige parem. Et, mulle ka, ütleme niimoodi, et idee kui selline eelmine aasta see meistritiitel seal nii-öelda välja anda ja koondise mehed ka sinna kaasata, nii, et, ja, kes kui palju selleks küll trenni tegi ja nii edasi, et see selleks, aga et see idee kui selline oli väga hea, aga see, et ta jätkusuutlik on, ma ei, ka ei usu, et see ei olnud nii lahe. Aga 4-4 vastu rohu peal siis mängida. Mis see erinevus siis ütleme tavalise saalipõrandaga on? Rohu peal libiseb rohkem, ma kujutan ette. Ma arvan, et see on ohtlikum, et ma ei läheks küll, ma ütlen ausalt, et kuhu kuskil keset suve seal muru peale mängima, et ma pigem jääks sinna rannas 2-2 juurde ja sellest piisab. Mina arvan sama, et sellel murul mingit lisaväärtust ta ei anna, et kui ta seal märk ka veel satub olema, mis Eestis tõenäoliselt juhtub, siis see on päris ohtlik, et sinna tippe kokku saada. Esiteks, et miks on vaja ära võtta siis rannavõrkpalli plussid ja saalivõrkpalli plussid ja siis minna sinna kuhugi vahepeale, kus plusse väga palju ei ole, et ja siis panna veel siuke evamäärane arv mehi. Ei, aga selles suhtes meil juba on ju see turniir, ei ole küll 4-4, aga on ju see oli Hiiumaal iga-aastane turniir. Aga need on ikkagi 6-6 vastu tavaline võrkpall, see on lihtsalt olude sunnil mängitakse välja, see on natuke Ameerikas, teine. Ameerikas mängivad seda 4-4 ja King of the Court ja kogu see kompott, et korra aastas selline showcase teha või not, aga et nüüd tuleksid siis nagu meie mõttes saali tipud korraks sinna muru peale, on sul isegi mitte märg ilm, see on sul ikkagi kordades libedam on selle muru peal, et ma arvan, et ükski selge mõistusega vend sinna väljakule väga ei tule. Kõritsed siin kool kõigile Eesti meistriliiga võrkpalluritele, kes seal aastate jooksul on mänginud sellistel turniiridel. Ei, no... Aga ma olen täiesti nõus. Mina ka harrastana täna ei tahaks minna sinna Hiiumaa turniirile, sest see vigastada saamise oht on nii suur ja mina, kes ma ei ole seal kunagi mänginud nendel turniiridel, olen kuulnud lugusid iga aasta, kuidas jälle keegi tuleb katkise põlevkeselt ära, kuna on midagi juhtunud. No seal on, kui me paneme nii-öelda siis nagu tipud kokku, siis ikka tahetakse nagu läheb andmiseks seal väljakul, aga nii-öelda see Hiiumaa turniir on selline nii-öelda mitte selle andmiseks läheb peale mänge, et võrkpall on pigem teise järguline, jah. Ja ma mõtlen jah, just see ka, et ega võid öelda, et ma lähen teen seal mingi natukene rahulikult toksin või mis iganes, aga ma usun, et kui sa platsil oled juba see vile käib, et siis sa tahad seda mängu võita ja ikkagi tahad endast juba parimalt. No, muidugi, no. Aga see, mida siin Uku vist mainis, King of the Court, selline süsteem on, või sa mainis seda 4-4 vastu turniiri praegu? No, aga no, see, nad mängivad seda põhimõtteliselt sama süsteemiga, see King of the Court. Aga ühesõnaga 4-4 vastu tegelikult, kui seda USA versiooni vaadata, siis see oli väga äge mäng minu arust. Meil oli ilmselt lihtsalt see, et kui me seda Eestis eelmine suvi korralite, siis olidki, kas need reeglid olid natukene võibolla teistmoodi. Igatahes see ei näinud üldse sanane välja kui see, mida Ameerikas siis nii-öelda need professionaalsed 4-4 vastu mängivad. Et see mäng nägi palju selline asjalikum välja. Aga ma ei oska praegu siin täpsustada, miks see nii tundus mulle. Ja minu arust rannavõrkpallis võiks jääda kaks meest ja sellega esi nagu piirduks, et see on väga lahe ja ka 2-2 saab teha King of the Courti, kui tahad seda ühte parimat seal välja selgitada, et siuksest turniirist, kui aeg oleks, võtaks ise kindlasti osa. Kuna meil on võrkpallisõpru, kes ei ole kursis mõistega King of the Court, siis äkki Uku sa seletad lahti, milline see mäng seal siis välja rannas näeb? Rannas on siis nagu rannakuningas, et kõik mängivad, nii-öelda 10 meest kõik mängivad koos läbi. Ja kes kõige rohkem punkte kogunud on võitja. Mm-hmm. Mitte siis paar, vaid nii-öelda mängija. Individuaalselt. Järgmine küsimus Martilt. Kas Eestis võiks korraldada lisaks Eesti rannavolle etappidele ühe suurema kommertsturniiri, kus piisavalt suure auhinna fondiga oleks huviga välisma paaridel pluss võibolla saalimängijatel? No, vastus minu arust on kindel see, et loomulikult võiks korraldada, aga kust see raha tuleb ja kes selle raha annab ja et seal on vist alati sellesse küsimus. Ja. Puhtelt tänapäeval, et välispaarid tuleksid siia, peaks olema ikkagi see, et kas siis on Euroopa või maailmakarika etapp, et puhtalt raha pärast tuleks võibolla sul 1-2 paari siia, aga nad käivad ikkagi mängimas sellepärast, et saada maailmakarika etappi punkte ja et oleks tulevikus lihtsam kuhugi kõrgematel turniiridel peale saada. Et. Ja sinna kalendrisse mahtuda ilmselt on ka maru keeruline. Aga kui suur tõenäoliselt on, et lähiaastal võiks midagi taolist Eestisse tulla? Kas te olete mingit infot kuulnud, et selline huvi on Eestil olemas? Eestil on huvi olemas, on arutatud MK 1 ja 2 tärni korraldust. Et ja seda siis aasta... Pärnus või kuskil mujal? Ei, asukoht ei ole selles suhtes räägitud, et aga plaan on teha. Jah? Selge.
võtame järgmise küsimuse, vaatame, siin on Martilt siis viimane küsimus peaks olema, kui mõni aasta... Mis on juba? 174. Kui mõni aasta tagasi oli Eestis pigem kombeks, et kesktasemega välisklubisse ei mindud, siis üha enam mängijad seda täna teevad. Ja küsimus on siis, et kas õige otsus või peaks tugevdama kohalikku liigat? Kas see, jällegi, see on nii suhteline. Ma mõtlen, et kui sul tulebki see leping lauale, sulle tunduvad tingimused õige, et palk on see, mida sa arvad, et sa väärid ja kõik see ülejäänud asi ka sinna hulka, et siis sa muidugi lähedki välismaal, et juhu siis ei ole leitud paremaid variante siit Eestist. Ja ma arvan samalt, no ütleme, et selline noormängija ei pea küll mõtlema selle peale, et kas nüüd liiga jääb nõrgemaks selle pärast, et mina ära lähen või et tema ilmselt peab ikkagi vaatama seda, et mis tal sel hetkel laual on ja ütleme siis, kui on keskpärane liiga ja võrreldava Eesti liigaga, et siis peadki vaatama kõik need konkreetsed variandid läbi ja kui ta on välismaal, mina soovitaks siis ikkagi nagu väga palju valida treeneri järgi. Et, täpselt seda ma tahtsin küsida, et kui välismaale minna, siis treener on vist saa joo. Tema otsustab kõik, mis sa seal teed, sinu vabad päevad, sinu trennid, sinu selle, et mis tujuga sa sealt ära tuled, et võibolla ei olegi vahe, et nii palju siis mis liiga, et oleks täpselt seal tipus, aga kui sul on treener korralik, et siis see võib olla küll see väljund, mille järgi otsustada. Mõigi tahaks näha ka mängijat, kes ütleb, et ma nüüd ei lähe välismaal, et ma tahaksin kodus liigat tugevdada, et mis sest, et pakkuin on mingi kaks korda parem seda. Ma küsin Taavi vahepeale, sina mängisid siin mõned head aastat tagasi Maasseigi, tol hetkel veel Noliko oli selle võistkonna nimi vist, ja. Mitte Greenyard veel. Vaieldamatu Belgia tippklubi, vaieldamatu ka Euroopa paremiku kuuluva meeskond. Millised mälestud sul sellest ajast on ja palju sina just seal õppisid? Sul oli kuulus mees Castellani peatreener ka. Oi, väga palju õppisin. Ma arvan, et see oli täpselt selline paras vanus, paras murdepunkt, et kui ma ei oleks sel hetkel läinud, ma arvan, et ma Eestis ei oleks enam 5 aastat mänginud. Et see oleks ära amendanud, aga kuidagi sattusid kõik kokku asjad niimoodi, et ma sain seal natukene tolleaegse Eesti koondise treeneriga koos trenni teha ja siis sain Maasseki, kus tõesti oli väga, väga hea treener ja sealt kuidagi see uus võrkpallipilt tekkis tegelikult ja uus selline nälg ja hingamine tuli, et seal jah, oli erinevaid emotsioone, et sel hetkel kuidagi jah, sa ei olnud võistkonnas võibolla see oluline mees, kes pidi mängima, aga kuidagi ikka, kui meeskond kaotas, tundsid, et kurat, et äkki ikka saaks mina ka midagi paremini teha. Ja, et pärast seda võibolla, mis oli viga see, et ma ei hakkanud üldse proovima välismaal jätkata, et kuidagi ise arvasin, et kuna ma mängisin seal hooaja peal ainult mõned mängud, et mul ei ole mõtet üritadagi, aga tegelikult ma arvan, et ka nii oleks olnud mingisuguseid variante välismaal jätkata, et... Aga kokkuvõttes erin aasta ja sinu, ütleme, mängijakarjääri kõige kõrgetasemelisem just treeningute poolest ikkagi Eesti klubidega võrrelda enna? Ei anna jah, see selles mõttes ikkagi 14 professionaalset meest ja kõik see muu taustsüsteem sinna ja kõik see muu siis sel hetkel sotsiaalmeedia ei olnud veel nii teemas, aga kui me rääkisime siin vabatahtlikest ja kogukonna tundest, siis seal oli see täitsa olemas. Seal mina nägin esimest korda, kuidas see Kesk-Euroopas nii-öelda toimib, et seal ikkagi mehed ja naised tulid iga teisipäev, koristasid selle saali ära ja nad ei tahtnud midagi vastu, et sa lasid nad mängule ja nad nautisid seda, et see oli tõesti kogukonna selline klubi. Kas Belgias veetud aasta aitas sinul ka jõuda, ütleme, tulevikuplaanide osas mingi märgini, kas sul on, ütleme, endal tekinud ka huvi tulevikus treenerina kätt proovida? Jaa, ma arvan, et see huvi oli juba varem, et kui tegelikult ma läksin juba pärast keskkooli õppima Tartu Ülikooli kehakultuuri, mille ma nüüd lõpuks lõpetasin, sest lihtsalt... Palju õnne. Aitäh. Kum lauda? Ei. Noogutusega ei. Sest korona pakkus selle võimalus, et ma sain Küprused õpinguid lõpetada internetis ja see treeneri töö mõte on tõesti peas olnud. Ja seal Belgias, ütleme, jah, oli esimene kord, kui ma hakkasin süsteemsemalt keskenduma sellele, mis see treener teeb, seda kirja panema, seda analüüsima. Seda kirja panema ja analüüsima? Jah. Mis on mingid huvitavad märkmeid? Ma tean, et väga keeruline on siin kahe lausega või paari minutiga võtta kokku midagi sellist, aga on sul mingid huvitavaid märke või meenutusi või hetki just selle õpinguprotsessi juures? Sel hetkel mul kindlasti tekis need väga palju. Mul tekis erinevaid jooniseid, kuidas seda väljakut ütleme siis nii-öelda lahterdada, mängija jaoks seda asja lihtsaks teha, blokkaitsesüsteemid. Need on igal treeneril väga erinevad, et lõpuks kui sa ise treeneriks hakkad, sa peadki valima selle, et mis sulle siis sel hetkel sobib ja võibolla kombineerima neid,
aga nii-öelda selle treeneri asjad on mul nagu kirja pandud ja ütleme siis, ma ei ole veel treener aga ja noor mees, aga ma arvan, et iga treener peaks väikest sellist, kus ma ütlen siis, playbooki endale koostama ja ma tean, et tipptreenerid seda teevad ka nagu, et kus ka pisi asjad sul kirja on pandud, olgu need siis soojendusmängudest kuni spetsiifiliste tehniliste asjade nii välja, et kui sul mingi hetk on üks küsimärk, sa lööd endal selle raamatu lahti ja võibolla tuleb mingi asi meelde, mis võiks aidata. See ei olegi parem marketing praegu sul endale, et siin Eestis klubi leida, et mõni treener kindlasti kardab, et hakkad seal jalgealust võibolla õnnestama. Ei, ma ei usu, et seda ohtu on. Ma arvan, et Eestis on veel praegu juba üle treenereid, kes on piisava kogemuse ja pädevusega, et ma arvan, et ei ole ohtu. Aga alati on paremaid vaja ja parematel on aeti koht. Üle ei ole kindlasti siin kedagi. No nii. Robi, mul on sulle küsimus. Kui nüüd ütleme, Taavi teeb mõne aasta pärast, noh, mulle meeldib alati teha selliseid imelike ettekujutusi klubi nimega, ütleme, Põlvama põlvekaitsed ja paneb sinna kõik Eesti ja võibolla ka mõned maa. Kõik on siin lau all praegu, ma ei tea miks, ja paneb sinna kokku tõesti super meestest võistkonna, siis kas sina Taavi käe all mängiksid hea meelega? No seal on kindlasti palju plusse, täpselt jah, kui rahaliselt on asjad paigas, kodus mängiksin hea meelega tippklubis, kellel on head ambitsioonid, Taavi peatreenerina, jah, miks mitte, ma arvan, et seal ka. No, kui nüüd seda reaalselt ette kujutada, siis on muidugi raske mehega, keda sa tunned pikki aastaid ja mingis mõttes selle karjääri koos nagu koostad ikkagi läbi vaata, et no see kaks aast vanuse vahet ja et siukest meest nüüd peatreenerina võtta on keeruline, kuid ma arvan, et kui ta ise oskab oma asja ajada hästi, siis see on võimalik. No selliseid case on siin ennegi olnud, et parimad sõbrad Sirelbu ja Nõmsalu, et Nõmsalu kui meil mängis, et siin oli ikka mitte korda, et kui peatreener Sirelbu ikka saatis Nõmsalu trennist minema. Ja ma arvan ka, et sellised näiteid. Aga vastupidi, ma olen siin vastupidi veel ei olnud. Et sellised näiteid paratamatult tekib, kui sa oled seal oma karjääri võibolla lõpus ja mingid mehe treeneriks hakkavad. Meil on siin noori treenerid, kes alustanud Lüütsepp või Siljev, kes on väga noorelt alustanud ja seal mitu meest on võistkonnas võibolla vanemad kui sa ise. Seda tekib. Aga meie siis jääme huvi koota, millal Põlvamaale ja Põltsamaale toredat võrpiklubid tekivad, aga tänases saates võtame ette viimase teemabloki. Ja nädala vahetusel on siis ootamas meid ees üks ütlemata põnev finaalturniir meeste Euroopa Kuldliiga Final Four siis Kortrijkis Belgias on aset leidmas ja Eesti minemas vastamisi laupäevases poolfinaalis Türgiga ja teise finalisti selgitavad Ukraina ja Belgia. Eelmises saates me juba põgusalt peatusime sellel Kuldliiga finaalturniiril, aga täna võtame siis uuesti selle kõik ette. Alar Rikbergi Eesti koondise abitreener ja statistikuga sai räägitud. Ütles, et täna kolmapäeval oleks veel Tartus treenimas, aga homme hommikul lennatakse siis Kortrijki ja kuuldavasti ühtigi õhtus trenni neil ei antudki, ehk siis reede hommikul saavad nad trenni teha ja vajadusel ja soovikorral siis ka laupäeva hommikul, aga õhtuseid trenne seal Eestil ei pakutud, nii et Türgiga vastamisi minnakse laupäeva õhtupoolikul ja Eesti on täis koosseisus, seda on rõõm tõdeda, selles suhtes, et need mehed, kes kõik siin kevadane trenni on teinud, viimastel nädalatel on terved ja saavad kaasa lüüa ja jääme siis huviga vaatama ja ootama, mida see turniir meile toob. Robi, võtame veel sinuga ette selle Türgi meeskonna. Alar rääkis, et Adis Lagumsi ja loomulikult nende rünnaku liider, samas on neil ka mõlemad nurgaründajad ikkagi korraliku tasemega ja sidemängija samuti hea, aga sidemängija pidi mängima kiiret mängu ja olema sellistel hetkedel, kus mängitakse medalite eest, vahel natukene ebakindel. Kui palju sina julged saad, oskad, tahad siin lisada sellele kommentaarile midagi? No, Arku siis Miiri põhinurgad, jah, kes Tereo hoaeg seal põhiraskus kandsid, on ka koondises hetkel siiski põhised seal kaks nooremad meest, kellest ma eelmine saade vist natuke rääkisin, et nemad on siis kolmas-neljas vahetus. Jah, kõige olulisem mees, kõige olulisem lüli, kes punktid peab ära tooma ikkagi on Adis Lagumdži ja tema pidurdamisega võiksime hakkama saada, et siis võiksime ka selle mängu võita ja et see on üli oluline, kuidas me just tema peatamisega hakkama saame
Jeni Bazaar, kui mina mängisin Türgistan Teppaniga ka koos klubis mänginud. Jeni Bazaar on siis sidemängija, jah. Mulle ta mingit erilist muljet ei jätnud, ausalt öeldes ta mängis ka toasta Arhaavis, et Andrus Raadiku siin jutumärkides meelisklubis, et aga et jah, mina nagu too hetke ei näintas midagi, et ta oleks nüüd jube hea sidemängija, peaks olema koondise põhi, et noh, eksi on seal puudu, ma ei tea, mis põhjustel, aga Alariga rääkisin ka temast ja Alar ütles, et temale näiteks väga meeldib see sidemängi, et ma ei tea, võibolla mees on siis arenenud muutunud. Eesti koondises sellest treeningutel osalevast koosseisust jäävad välja Markus Keel taas sidemängijana, ma arvan, et enam üllatus ei ole, taas Robert Viiber ja Renat Vankeriga siis kõige tähtsamale turniirile nüüd läheme ja temporündajatest, kui õigest aru sain, siis Alex Saarema jääb koju ja Henry Treial jääb koju, ehk siis minnakse kolme temporündajaga turniirile vastu, mis tundub samuti suhteliselt ilmselt mõistlik valik kokkuvõttes. Jah, sest need kolm tempo meest, kes meil sinna jäid, et nemad kolmekesti need kaks põhikoht ära jagavad ja sellest täitsa piisab. Türgi siis võitis C-alagruppi Valgevene, Tšehhi ja Portugali ees ja Türgi ei kaotanud ühtegi mängu, nii et selles suhtes arvestas, et Valgevene, Tšehhi ja Portugal ikkagi on ju ka korralikul tasemel võistkonnal, mitte nüüd päris Luksemburgid või Liechtensteinid, siis kindlasti ei saa türklasi ala hinnata. No, Türgi tegi kindlasti kõige kõvema avalduse kõikidest meeskondade peale selle alagruppi nii kindla võitmisega, et tõesti seal kaks keemainti jäinud ära, aga elu on ka näidanud, et meeskonnad, kes alagruppi turniiridel on ülivõimsed, siis nad, kui tuleb see kulminatsiooni hetked, siis nad nii edukad enam ei ole, et ka seda jah. Ukraina siis tuleb täis koosseisus, ka finaalturniiri nad juba alagruppiturniiri mängisid väga kõva koosseisuga ja ukrainlased ikkagi eelmistel Euroopa meistrivõistlustel, nii nagu me selleski saates oleme rääkinud, on tõstnud oma aktsiaid kõvasti ja on kahtlemata samuti ühed favoriidid, mida nende kohta võiks öelda. Mängupildi järgi, et siin jällegi koondise statistikutega suhtluses olles, et olen kuulnud, et Ukraina mängupilt on ikkagi väga kehva, grobeline, närviline ja nii edasi, et nad küll võitsid, aga no, see ei ole ka kellelegi üllatus, et Ukraina võitis selle alagrupi. Et kui jah võrrelda nüüd jälle türklastega, et siis türklaste mäng oligi alagrupis väga sujuv ja väga kvaliteetne. Ja Ukraina siis ütleme selle alagrupi ära ka, kus Ukraina meil mängis B-alagrupis ja võitis selle Rumeenia ja Slovakia ees saavutas siis neljast mängust neli võitu. Ja viimasena siis Belgia koondis, kes meil alagrupi turniirilt juba tuttav vastane kahel korral siis päris põnevates mängudes õnnestus Belgiat küll võita, aga belglastel on nüüd see teada, et Sam Deru on tagasi kuldliigaks siis võistkonnas ja Alar Rikberg ütles, et tänase seisuga veel ei ole teada Belgia koosseisu, aga võib eeldada, et seal tuleb üks siis sidemängija tagasi, keda sa Robi siin ka mainisid eelmises saates ja võibolla keegi veel. Jah, kui see Tulst sinna sidemängijana tagasi tuleb, Teru on seal nurgas, et see juba muudab seda Belgia nägu väga kõvasti ja kui see Prammi saavad ka sinna Andrea Kainitsa eelmise hooaja klubikaaslane diagonaali, et siis on ka jällegi see meeskond palju tummisem. Kuid jällegi, nagu ajalugu on näidanud, siis meeskonnad, kes ei tee seda alagruppi turniiri, et ehk siis need korraldajad, kes ei tee seda täielikult kaasa, on seal finaalturniiril ikkagi kõvasti kõrbenud, et said Tšehid vastu näppe, aasta hiljem saime meie vastu näppe, et noh, nüüd on äkki pelgaste kord. Loodame nii. Igatahes Eesti järgi siis kell 6 peaks laupäeval algama esimene poolfinaal Ukraina Belgia vahel ja kell 9 teine poolfinaal Eesti Türgi vahel. Rõõm on tõdeda, et kõik need finaalturniiri neli mängu laupäeval pühapäeval on jõudmas ka kanal 12 vahendusel Eesti võrkpallisõppedeni, nii et suur nädalavahetus on meid tõesti ees ootama. Suku, sina vaatad ka Belgia ja Ukraina mängu. Jah, kõik neli mängu on ostetud finaalturniiri mängud. See on küll jaudis. Ja kas me julgeme, Taavi, kas sina julgeme öelda, kes on selle turniiri favorit? Või ongi siin nii palju veel segast ja lahtist, et tegelikult me ei tea kuni selle esimese mängu esimeste minutiteni, mille me juba võistkondi väljakul näeme, me ei oska tegelikult midagi ennustada? Ei oska favoriti öelda, ei peagi alati oskama, et ma arvan, et see teeb selle asja ainult põnevamaks, et kui peaks valima, siis ma arvan, et Belgia tõesti, kui nad saavad need täiendused, siis tegelikult võivad nad päris kvaliteetsed olla. Aga just see küsimärk jääb õhku, et kuna nad ei teinud eelmise mänge kaasa, väike paus on siin jäänud, mingid vigastused, nagu ma aru sain sidemängelist, millega ta maalis, et siis küsimärk jääb õhku, et aga see teeb selle asja ainult põnevamaks. Ma võin panna favoriidid. Nii.
Nii. Võtan puht alagrupi järgi, siis on favoriid on esimene on Türgi, teine Eesti, kolmas Ukraina, neljas Belgia. Ja mina pakun finaalis mängivad Ukraina ja Eesti. Vaatun, ma ei läinud nagu seda teed pidi, ma ütlesin favoriidid, ma ei öelnud, et noh, sest Türgi ja Eesti mängivad poolfinaalis. Väga hea ja nädalavahetus siis Eesti võrkpallisõpradel toob lisaks saali võrkpallile muud ka. Meil Rannavoll Eesti karikasarja siis teine etapp Tallinnas Aven Kakumäel on toimumas. Ma üritan toetajad ka meil tulla, et Optibet Areenal toimub võistkond ja Teras on seal ka siis üks turniiri toetatest. No Rivo siis. Rivo. Rivo üksinda, kuigi ta ise jälgib seekord välismaalt seda toimuvat ja seal palju huvitavat peaks meid ees ootamas olema. Taas palju paare on võistlustules ja et kuumakraade lubatakse üle 30 nädala vahetuseks, siis tõeline rannavõrkpall. Ukku, sa hakkad helistama? Jah. Siukseste kraadidega on mõnus velistada. Aga võin öelda, et aga mängida on ka mõnus. See on tore. Igatahes Taavi, Robert ja Uku, aitäh teile täna taas leidmast seda see väga spontaanselt seda aega ja meiega liitumast. Ma loodan, et võrkpallisõbrad sai jälle natukene targemaks ja oli üks meeldiv tund ja natukene peale. Olge tublid ja kohtume jälle. Tšau. Tšau. Nägens. Eesti kõige põnevamad podcastid on Delfis. Kuula tasku.delfi.ee.